Umongikazi Winky Mngqimbisa ungumongikazi osebenza emaphandleni. Wonwaba kakhulu ngethuba kuvakala ukuba abasebenzi bempilo bazokugonywa. Wasinda kwintsholongwane corona kwaye kafuna uphinda asuleleke. Kodwa uvuyo lwakhe lolwaphela endleleni. Kusithe kule veki pheleyo saqonda makhe sihambe so protesta kwi-offices zethu phaya kwi-district office. To our surprise kwakhona kukwenziwa into yoba masihambe so vaccinate wedora. Uba besingahanga siyenze loo nto ngengakhange yenzeke. Isebe lempilo kweli phondo lithi lijonge ukugonya abasebenzi bempilo abayi-200,000 xa kuphela inyanga kaMeyi. Actually, the point is that there was an issue with the availability of the vaccine. Now, with this facility promising and committing to offer us more doses, I'm confident that we are ready to move with speed to roll out the vaccination. Isicwangciso karhulumente kukugonya abemebeli abayi-20 million phakathi kuNovemba lonyaka noFebruwari lonyaka uzayo. Kulapho i-Aspen lindeke incedise ngemveliso zayo zechiza. The majority of the vaccines of this facility in 2021 will be supplied to South Africa and the member states of the African Union. South Africa has agreement with Johnson & Johnson to deliver more than 30 million doses of the Janssen vaccine, and the first deliveries will be made in April 2021. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi isigaba sesibini sokugonya soqala ngoMeyi yaye i-registration izaqala kule nyanga. Ndingulerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eGqeberha.